Aja ISTV Tangkhul ngazin paowui khamachai paobing. Yaruirin zakshi khangasaka mi khipākhali makachomilākmara da Chief Minister N Biren na Yoga Day khamayon atamli phongshok haira. Kala Chandel ADC kala khangatei mi chishatli court na zimiksho 10 thangwui police custody remand sāmi haira. Ajawui paobing maisai nganāngarumsa. Yaruirinli zakshi khangasaka mi khipākhali makachomilākmara da Khuman Lampak Indoor Stadium li International Yoga Day khamayon atamli Chief Minister N Biren na phongshok haira. Chief Minister na ngarumsangda phasā mathāda kala ningphaning mathāda khalei darkar sāya, khalatta control masākharar china mi chiwui mirin zakshi khangasaka da hānga. Mibingna drug abuse kala substance abuse wui eina ngateida leikhavaila hānghaira. Pangshap singda khalei chili advantage kakhui otsak ngasām phalungra kaji eina ngasoda chikathā otsak chi mangasāmhaiakha yaruirinli konglui khangasak haora da Chief Minister na hānga. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ society ꯂꯣꯏꯔꯛꯑꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ governmentꯇꯤ ꯌꯦꯡꯉꯔꯣꯏ꯫ ꯏꯆꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯔꯣꯏ, ꯑꯩꯒꯤ party ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯔꯣꯏ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯔꯣꯏ, ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯔꯣꯏ꯫ ꯐꯠꯇꯕꯕꯨ ꯇꯧꯔꯕ, ꯁꯃꯥꯖ ꯃꯥꯡꯅꯕꯕꯨ ꯇꯧꯔꯕ, ꯃꯗꯨ difference ꯊꯝꯅ ꯆꯞ ꯆꯞ ꯑꯥꯏꯟꯒꯤ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ partyꯅꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯅꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯥꯅꯤꯅ ꯇꯧꯕꯗꯨꯒꯤ society ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ꯫ ꯃꯆꯥ class 6, 7 ꯇꯝꯕ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨ ꯐꯥꯎꯕꯗ drugꯀꯤ effect ꯇꯧꯔꯦ꯫ School, schoolꯗ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯅꯥꯀꯟ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯎ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯂꯩꯕ ꯃꯅꯥꯛꯇꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯅꯕ ꯇꯥꯒꯦ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯌꯥꯡꯂꯦꯟ ꯁꯔꯨ ꯌꯥꯎꯗꯕ society ꯑꯃ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯄꯥꯝꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ, ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯐꯝ ꯄꯥꯝꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ, ꯑꯩꯒꯤ powerꯗꯨ ꯄꯥꯝꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ societyꯕꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯅꯩꯔꯒ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯣ? Societyꯕꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯒ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ change ꯇꯧꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯥꯗꯒꯤ ꯍꯧꯁꯦꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ꯫ We should be a model. If we want a change in the society, myself, ourselves should be a model. We should start a change. ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯀꯟꯈꯠ ꯀꯟꯈꯠꯇꯅ, ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯇꯧ ꯂꯩꯔꯀꯥꯟꯗ, ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯣꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯧꯅꯨꯅꯦꯅ ꯉꯥꯡꯕꯗꯣ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯇꯥꯔꯣꯏ, ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯇꯥꯔꯣꯏ꯫ State Ayush Society wui Director kala Department of Youth Affairs and Sports na ngarumda 4th International Yoga Day chi rungmi kahaina. Health Minister L Jayantakumar, Chief Secretary J Suresh Babu, Ayush wui Director A Guneshwar athumla zimiksho khamayon chili rāzanga. Minister L Jayantakumar na sorkarli ngakaoda health sector li mathālāk eina promote sāmi khavaila hānghaira. Mi tarākhana yoga exercise sāchithei haira. Chandel wui ADC Chairman Lukhosei Zhou kala khangatei mi chishatli court na aja zimiksho 10 thangwui vang police custody li remand sāmi haira. Athumwui eina tukhui kahai item bing kala drug chi zangda aya ngaya court wui mangāli khuishok kahaina. Tukhui kahai khangatei mi shini chi Vunheinom Mungzou alias Eric, Teresa Ngaite alias Nengboi, Chandel ADC Chairman wui driver Thangminlen Zhou, ADC Chandel wui PRO Zamkho Hao, Lawrence Zhou kala Milal Mate na da hānga. Congress Legislature Party wui kathāna kala rida Chief Minister sākasā Okram Ibobi na phongshokta North Eastern State bingli shokta khalei political scenario chili yanglaga party wui workforce malingmei ngasak khavai kasā atam rāhaira da hānghaira. Tui hi zimiksho kathum thangwui Leadership Development Program akha North Eastern State tharukwui Seva Dal bingwui vang rungkhami atamli phongkashokna. MLA Gaikhangam, N Loken, Govindas Konthoujam, AK Mirabai, K Meghachandra, All India Congress Seva wui Chief Organizer Shri Lalji Desai kala khangatei Congress worker bingla inaugural function chili rāzanga. O Ibobi na hāngluida Congress Party na khuishokmida khalei ot mangā katongali Seva Dal hina thānda khaleina da hānga. Training program chi INC Chief Rahul Gandhi wui chizu khami azingli Seva Dal chi malingmei ngasak khavai rungmi kahaina da hānga. ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯔꯛꯑꯕ ꯁꯦꯕꯥꯗꯟ ꯑꯁꯤ ꯔꯤꯚꯥꯏꯚ ꯇꯧꯍꯟꯕ, ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯦꯡꯊꯟ ꯇꯧꯍꯟꯕ ꯍꯥꯏꯁꯤꯔꯥ, ꯃꯁꯤ ꯇꯧꯍꯟꯕ ꯑꯃ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯐꯤꯜ ꯇꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯄ꯭ꯔꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯔꯥꯍꯨꯜꯖꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯦꯗꯚꯥꯏꯁ ꯂꯧꯔꯒ ꯁꯦꯕꯥꯗꯟ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯅꯧꯅ ꯔꯤꯐꯣꯔꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯀꯣꯟꯁꯦꯞ ꯑꯁꯤ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯔꯊ ꯏꯁꯇꯔꯟ ꯔꯤꯖꯟꯁꯤꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ, ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ Lakashong MLA Gaikhangamna la kasatsangmida khangachei political party bingwui khangathuma political game chiwui eina Seva Dal hina ngalei hili ngākmi khavai khangarān kasā darkar sāhaira da hānga. Charge about the party's organization, Indian National Congress and its ideology. If we propagate this ideology, policy and program of the Indian National Congress through Seva Dal, I think it will be more effective. Hitharan atam hili Bharat Swabhiman Trust, Patanjali Yoga Samiti, Mahila Patanjali Yoga Samiti, Yuva Bharat, kala Patanjali Kishan Sabha Samiti Manipur na ngarumlaga Sagolband Moirang Hanuba Community Hall li Yoga Day mayon kahai chili Deputy Chief Minister Y Joykumar nala vāzangda health therapy khangacheiwui eina aten masākharar phasāli kana kapaibing chi yoga wui eina tarākha samphanga da hānghaira. Zimiksho khamayon chiwui akaya kasāda yoga khangareowa mibing asana wui ayur ngateiteida sāchitheihaira. Yoga hi eina ithumli kankhana apong tarākha eina samphang ngasaka da Deputy Chief Minister na ngarumsangda hāngluiya. ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ body ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯇꯧꯔꯁꯦ꯫ ꯂꯩꯔꯤꯕ atmosphere, ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯤꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ harmonious ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯅꯅꯕ ꯑꯗꯨꯃꯩ ꯇꯝꯍꯜꯂꯦꯕ꯫ Prayer ꯇꯧꯕ, ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ surrounding, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ atmosphere ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕ ꯐꯪꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯒꯤ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯕꯁꯦ, ꯁꯤꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯌꯣꯒꯒꯤ, ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯖꯕꯗ, ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯌꯣꯒꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯛꯁꯦ ꯃꯁꯤ꯫ Ithumwui yarui rin mathāsangmei ngasak khavai ithumwui thotrinchān maramli ngasan ngayei kasā darkar sāhaira da Works Minister Th Biswajit na phongshok haira. Tui hi Major Khul Young Association wui zingkum 60 kakashunga Diamond Jubilee khamayon atamli phongkashokna. Rida Deputy Chief Minister sākasā Gaikhangam, IMC wui Deputy Mayor Sujata Phaomei, rida Union Minister sākasā Professor Meizinlung Kamsom kala khangachei member bingla program chili rāzanga. Minister Biswajit na hāngluishitta association china Diamond Jubilee mayon kashap chi thuikahai khararnaobingna shongfa machonmi kahaiwui vangna da hānga. ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯍꯩꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯍꯩꯇꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ futureꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯝꯕꯁꯦ ꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ appreciation ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯅꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ associationꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯝꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯆꯥꯎꯈꯠꯅꯕꯒꯤ ꯃꯁꯤꯅ sign ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ so many ꯑꯩꯈꯣꯏ educationist ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯏ, so many ꯑꯍꯦꯟꯕ politician ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯏ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ so many ideas ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ share ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ culture, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ custom, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯥꯛꯆꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯥꯅ ꯉꯥꯛꯆꯒꯗꯕꯅꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕ ꯂꯥꯛꯑꯣꯏ꯫ Program chili khangashik leilaga association chiwui member bingna cultural item bing pāngran sāda mihaira. Chili langmeida association chiwui mawon sāthui kahaiya member bingwui shimkhurlila memento yaomihaira. Luiyam ngateiteidali talent khaleiya mibinglila sāman yaomihaira. Fourth International Yoga Day Kiyamba Ningshing Shanglen Bishnupur District lila mayon haira. Oinam Constituency wui MLA kala Manipur Pollution Control Board wui Chairman la sāda khalei L Radhekishore, Bishnupur District wui DC Pavan Yadav, Chief Medical Officer Jayanta kala Pradhan zangda mi tarākhala zimiksho khamayon chili rāzanga. Patanjali Yoga Center wui instructor Matina yoga exercise wui maramli sāchithei haira. Royal Academy of Law Oinam lila International Yoga Day mayon haira. Nambol Municipal Council wui Chairperson N Sanahal kala Academy chiwui member Ibochouba la function chili rāzanga. Yoga Physics Institute and Studies Manipur Branch nala MDU Training Center wui hall li Yoga Day mayon haira. Center chiwui instructor Ayekpam Debananda kala player thumrā shikha zimiksho khamayon chili rāzanga. Patanjali Samiti Chingmeirong Branch nala Indian Oil Corporation wui sponsorship azingli SS Town Hall Chingmeirong li International Yoga Day mayon haira. Manipur Medical Council wui Chairman Dr. Sinam Rajendra, IOC wui DGM SI Singh, Advocate NG Tejkumar kala CO Vivek Sharma la zimiksho khamayon chili rāzanga. Laa kashong Thoubal Police Station wui OC Rishikesh Sharma na thānda Thoubal Police Station lila Yoga Day mayon haira. Thoubal wui 26 Assam Rifle na Chowyaima Higher Secondary Ground li Yoga Day mayon haira. Thoubal District Police nala District Headquarter li Yoga Day mayonda SP Gautam kala khangatei Thoubal Police wui official bingla rāzang haira. Phasā kala ningphaning mathāda khalei darkar sāya da SP S Gautam na phongshok haira. Tengnoupal District Headquarter lila Yoga Day mayonda SP Dr. S Ibomcha kala khangatei police officer tarākhala rāzang haira. Chili langmeida Moreh lila International Yoga Day mayonda Police Department wui top official bing rāzang haira. PDA Chairman Tongbram Robindro na phongshokta Thangali shongfa lane mati eina semmi khavai crore 10 shikha sanction sāmi haira da Thanga Haorang Chungyang Pandon li Loktal Awao Inn kaho homestay akha tharkat khami atamli hānghaira. RK Somorendra, Manipur Association of Tour Operators wui President Kunja Bihari, Business Excellence Group wui Secretary Hero Thokchom kala khangatei mi tarākhala program chili rāzanga. K Robindro na hāngluida nature wui eina samkaphang potential chi promote sākhami darkar sāya kaji eina ngasoda environment li khangachei khuirā kahai china Loktak Lake lila sākazat leihaira da hānga. Loktak Lake shimān haiakha state hila shimān kahai kathā, kaji eina ngasoda state hiwui lansin mathāsangmei ngasak khavai homestay shomi kahai chili mibingna katommi khavaila hānghaira. CAF and PD Minister Karam Shyam li Lok Jan Shakti Party wui National Vice President sāda kapangsang kahaiwui vang Lok Jan Shakti Party na ringkaphā phongshok haira. Babupara li khalei ashiwui office li press conference khuikaka atamli spokesperson Ningombam Ibohal Meitei na phongshokta LJP li kachamnao kala khangazanna bingwui welfare wui vang ot sākhamiya party na da hānga. Karam Shyam na sāmi kahai ot mangā chili party china theimida National General Secretary wui eina Vice President sāda khangkāmi kahaina kaji eina ngasoda Lok Jan Shakti Party chili mibingna kachihān leikhavaila hānghaira. Ajawui khamataiya pao hāngmiluishitle. Yaruirin zakshi khangasaka mi khipākhali makatommilākmara da Chief Minister N Biren na Yoga Day khamayon atamli phongshok haira. Kala Chandel ADC kala khangatei mi chishatli court na zimiksho 10 thangwui office custody remand sāmihaira. Ajawui Tangkhul ngazin pao hina khangachang sāhaira, saikorali ringkaphā ngazin ngasāranu.